Kaisa ang saklai phinai, Silpi Sri Deb, Banbazar, Sangita Debbarma, Asrambari, Bigati Telenga, Asrambari, Sepali Debbarma, West Laxmisora, Biswamala Debbarma, Bidyabil, Runabala Debbarma, East Behlabari, Sharmila Debbarma, East Bachaibari, Baikyamati Debbarma, West Bachaibari, Bina Debbarma, West Champasora, Bijoylata Debbarma, Karishna Debbarma, East Champasora, Nibarani Debbarma, East Toksaya, Sinulata Debbarma, East Toksaya, Rituno, West Toksaya, Molina Debbarma, West Toksaya, Lata Debbarma, Badlabari, Prabharani Debbarma, Badlabari, Gitali Debbarma, Tushingrambari, Premshori Debbarma, West Rajnagar, Kabiri Debbarma, East Rajnagar. Personal WhatsApp o norokni oroni je thangnairokni bumung swima rohornai. Bumung sap sap thanai, karon chwng sara Tripurani khorok bwswk wngkha thangnai, abo chwng kaisa list nango chwng Central Committee o. Kajei aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong norokbo tini onekkon wngkha oro achuklai tongmani tungmani jorao lengkhana nogo osani bagwi ri chum painani baksa ba rignai kwtal takmani choya khurok tongbaina, aboni bagwi aswk jora kwbang nayaui ang kok kisano sanai, chwng chini dophano mwthangnani bagwi chwng oro kwchak kuphur kwkhrang tai chini bobo hai khe kok saui chwng chini Tipra Motha o, TWF o chwng borokno twi manai, abo se chesta ma nanai, kwchwng bai jotesto yago chwng thangnai. ADC chongmari o chini da kotorno kwplai khaikha. Kintu ba mo Bidhan Sabha election o jora o no chini kwplai wngnani jora tabuk buini dophani kwbangma dol ongkhorwi tongo. Trinamool Congress, bwskang Democratic Front hinwi kwtal ongkhor chaokha. Hingke aro BJP tongo. O bui bak bak wng tongmani jorao chwng kaisa wngwi chini dophano mwthangnani bagwi, chini bubagrano chwng bwrwirok kaisa upohar rinani bagwi, chwng kaisa sokat rinani bagwi jotono nokni samung khibiui nukhung hukhung jotonino tongo. Borom gwnang bukhukjwk Swapna Debbarmano jorano yapharwi rwjago. O 26 Asrambari Community Hall o je panda songchajakha, puilano o pandani je sobhanetri borom gwnangjwk Bosundhora Debbarmano ang bipor jorani khuluma tai chibai riwi ang kok thaisa thainwi sai khwnarikha. Tinini o TWF bai songchajak conference hall o je phai manjak khaikha, o Asrambarini no norok kwplai vote bai je bairi kwplai khe rohorjak, tai bo bini sara jibono dophani bagwi samung khainai, dophani bagwi thwi nangkhe thwi rwnai hwnwi nai je homosang phalwi je dophani bagwi samung khaiwi phainai chini tabuk bortoman MDC Sir Ananto Debbarma no ang khulumo. Tei bo oro phai manjak phaikha chini Central Committee ni TWF ni mwchangjwk Working President Monihar Debbarma, mwchangjwk Swapna Debbarma, Vice President Binamala Debbarma, District President Premsori Debbarma, Central Committee ni wngwi sodosyo Songkori Debbarma, tei bo oro YTF ni wngwi phai manjak takhukno bo belai hambai ma rwo, tei District President jotto oro bebak bumung to maya, jotto daiso achukjak, borokno belai kheno kha kaham tei dipor jorani songramni chibai yapharo. Tei oro hall mwchangni phainairokno chini bukhuk chwngno je Maharajani luajijak bini imangno mukthang khlaina hinwi nai je phai mwchangri phainairokno, phai manjak phainairokno bukhuk chwngno bo belai belai kheno hambai. Nokni samung pailaiya ni bisingtwi phano borok obo hai khlai dophani samung tangnani hinwi ongkhorwi phai hall mwchang phaina bagwi belai khe borokno paiphlaiya hambai tei kok thaisa thaini sai khwnai. Kha siya tei ase achaiya kho borok 184 jona je amal amal khlaiwi je chini Maharaja song je bongni bongsodor